Şimdi sizlere Fatih Sultan Mehmet'in bile bayılarak yediği dip sosu veriyorum. Normalde herkes cipsin yanına yoğurtla bu dip sosları yapıyor. Ancak biz labne ile yaptık. Bu tarifi Merve abladan aldım. Gerçekten bayılmıştım. Kornişon turşuları biraz daha ince doğrayabilirsiniz ve birazcık daha az yapabilirsiniz. Ben burada naneyi gördüğünüz gibi ince ince olması için elimle ezdim. Aynı zamanda sıvı tuz kullandım. Ardından karıştırdım ve cipsim hazır. Mükemmeldi. Cips canavarı gerçekten.